nui ana, a ʻai kolekole ana kākou, ʻae. A no laila, hoʻomākaukau, kiʻi ʻoukou i ko ʻoukou ʻaina awakea. A kēia lā, he aha lā nā mea ma ka papa ʻaina? Pehea, i poi paha naʻu? Uh-huh. I iʻa palai paha, iʻa kōʻala paha, iʻa maloʻo paha, a he aha hou aʻe ka kini, ke kini ʻiʻo, ʻo ia hoʻi ke corned beef me ka ʻakaʻakai. Tēhā! ʻOno loa. A pehea, hoʻopiha kākou i ka lua o ka inaina, a? No laila, Hoʻomākaukau ʻoukou, eia wau ma Waiehu nei, a pehea ke anilā, a ʻōmalumalu loa ke ua nei, ʻaʻole wau ʻike pehea ma Nānākuli a i ʻole ma Kauaʻi ma Hanapepe, akā e ʻike nō ana kākou i kēia lā, a ʻEā, nani wale kēia lā. A ua ua kēia kakahiaka, kēia manawa, ua pau ka ua, akā ʻōmalumalu mau nō. No laila, a pehea ma kou ʻāina, ma hea lā ʻoukou e noho ai? A hiki paha ke hoʻokomo i loko o ka pahu kole, haʻi mai iaʻu kahi ou e noho ai. Kēia manawa, i ʻike wau hiki iaʻu ke nīele mai, a pehea ke anilā ma kou wahi i noho ai? A mamake wau i ʻike kekahi manawa ma ma Oʻahu, nui ka ua, a laila, ma Maui nei, ʻaʻohe ua, maloʻo loa. No laila, um, yeah, ʻano ʻē aʻe kekahi manawa ma kekahi moku, pēlā nō. Ma ko mākou moku, inā ʻoe piʻi iā Haleakalā, hoʻokahi ʻaoʻao o ke alanui, ua, ka ʻaoʻao ʻē aʻe, maloʻo. Pehea lā ke ʻano o kēia anilā, kēia mau lā? ʻAe, ua pilikia kekahi mau mea kanu nō naʻe um, i ka maloʻo o ka ʻāina, ʻae, ma ko mākou pā hale, auē, ua make kekahi pua, ka mea kanu kiele, pua kiele. Oh, ʻeha ka naʻau, ʻo ia kaʻu pua punahele loa a kekahi lā, aia kaʻu kāne ma waho e ʻokiʻoki ana i nā lālā, auē, a ua hina kēlā mea holoʻokoʻa, a nānā i ka ʻāʻā, ua ʻai ʻia e nā naunau. Tsea! Kēia poʻe naunau. Hauʻoli lākou i ka wā maloʻo paha, ʻeā? No laila, um, ʻo ia nō kaʻu moʻolelo. You know, haʻi wau iā ʻoukou i nā moʻolelo like ʻole. Akā, hoʻomākaukau nei kākou e kono mai i ko kākou po poʻe hoa kipa. Um, no laila, makemake wau iā ʻoukou e hele a nā ka naʻau, a noho i ka nenea, a me kā ʻoukou meaʻai ma mua o ʻoukou, a nānā i kēia poʻe kole e ʻau ana ma mua o kākou. A ʻae, ʻike ʻoukou, ʻae ka manaʻo o a kole, ʻo ke kole he iʻa, he ʻano iʻa. He aha ke kale, kala o ke kole? Ua nui, nīnau wau i kēia nīnau i kēlā um, polokalamu mua aku nei, ʻaʻohe kanaka i pane mai, no laila, kēia lā paha, pane mai kekahi, he aha ke kala o ka, o ke kole a me kona maka, ʻo ia ka mea nui, ʻike ʻoe i kēlā ʻē ma ka, ma kēia kiʻi, ʻae, ka mea nui o ke kole. A he aha ka mea nui ʻē aʻe? ʻO ia hoʻi ka ʻaila ʻono loa, ʻae. A kekahi poʻe, wahi a ka lohe, mālama ʻia kēlā ʻaila a palai ʻia nā mea like ʻole i loko o kēlā ʻaila nō, no ka mea ʻono nō. A no laila, makemake wau e mahalo aku iā Kanaeokana, ko lākou um, kōkua ʻana mai iā mākou e mālama i kēia papahana ʻo ʻAi Kole. ʻO Kanaeokana, he hui o nā kula Hawaiʻi, nā kula kaiapuni, nā kula hoʻāmana a me nā kula ʻekolu o Kamehameha. A he hui kēia o 60 paha mau kula a ʻoi iki paha. A me kekahi mau hui aloha ʻāina kekahi ma nā mokupuni like ʻole. No laila, nui ka mahalo mākou iā lākou. A ʻoiai kēia ka pule hoʻohanohano i nā kumu, Makemake wau e mahalo aku i nā kumu a pau e hana nui nei ma kēia aʻo awaea. ʻAe, paʻakikī kēia hana ʻoiai ʻaʻole ia ka maʻamau o no nā kumu, no laila ua pono mākou a pau e aʻo mai i kēia ʻano hou, ʻae, i kēia wā. um, i hoʻokaʻawale ʻia mai kākou kekahi i kekahi. Um, no laila, nui ka mahalo iā Kanaeokana. A, no laila, makemake wau e hoʻolauna aku iā ʻoukou i ko kākou poʻe hoa kipa i kēia lā. A, e hoihoi loa ana. Um, Eia nō ka moʻolelo e kole ana, e kole mai ana ka hōʻola ʻana i ka ʻōlelo kanaka ma ka lawe hānai ʻia akula. A no laila, ke nānā aku ʻoukou, ʻaʻohe ʻokina, ʻaʻohe kahakō, pēlā nō ke kākau ʻana o ka poʻe Niʻihau. ʻAʻole pono kēia ʻano ʻokina kahakō, no ka mea, maopopo iā lākou. ʻAe, no ka kākou poʻe haumāna, kekahi o ka kākou poʻe, a pono lākou i kēlā mau maka, kēlā mau kaha i maopopo leʻa iā lākou ka manaʻo o ke o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A e hiki mai ana ka lā i hiki iā kākou a pau ke hoʻi i kēia ʻaoʻao me nā kaha ʻole, no ka mea, i maopopo leʻa ana iā kākou a pau ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ka pahuhopu, ʻo ia kuʻu moemoeā. Kekahi lā, Ua pau nā papa ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, ʻōlelo Hawaiʻi nā kanaka a pau ma Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia nō kuʻu, yeah, kuʻu moemoeā mai ka wā liʻiliʻi oʻu. Um, no laila, eia nō, makemake wau hoʻolauna aku iā ʻoukou um, i kuʻu mau hoa pili nānā i nā maka uʻi. ʻAe, ʻo Tuti, Tuti Kanahele kuʻu hoa pili mai ka wā ma mua loa, mai ka wā kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. Um, ua launa wau me ia, a nui kuʻu aloha iā ia, no ka mea, um, ua aʻo mai ʻo ia i nā mea he nui um, iaʻu. A kona poʻe tita ʻo Nā Lei ʻEhā Kanahele a me Puʻuwai Kanahele. A no laila, hiki paha iā kākou ke hoʻomaka um, me ka hoʻolauna ʻana. Aloha e Tuti, pehea mai nei ʻoe? Ia, aloha nō. Mikeʻi, ʻo ia mau nō. Mahalo. E, a ma, ma hea ʻoe noho ai kēia manawa? Noho nei wau ma mea ma Kapālama a ma waena nō hoʻi o Kalihi, e? E, e. Kapālama. Kokoke ah. nō i kēlā hale hōʻikeʻike ʻo Pihopa. Oh, Mauka aʻe o kēlā hale. Hiki ʻoe ke mākaʻikaʻi. E, ʻo ia nō. E. A aia ʻoe ma ka hana kēia manawa? ʻAe, aia nō wau i loko o koʻu keʻena. E hana nei. A, ʻo ia ke kumu. Ah. Hoʻolele nei wau mai koʻu ke keʻena nei nō. E. And, and, he aha kēia ma ke kula kaiāulu o nā Koʻolau? Aia wau ma ke kula nui kaiāulu o ke Koʻolau. Ah, ʻo ia, ah, ʻo ia. Nani wale kēia mau kiʻi. Um, hoʻokaʻi, no laila, makemake nui wau iā ʻoe e wehewehe mai, you know, aloha nui wau i nā kiʻi kahiko loa, yeah? Um, no laila, yeah, haʻi mai, haʻi mai. No laila, ʻo ko kākou kumuhana, ʻo ia nō ka hānai ʻana ʻia, eh, ʻo wau, ua lawe hānai ʻia, mākou nō koʻu mau kaikaina. A na koʻu tūtū Lile, kēia wahine ma ka ʻaoʻao hema o ke kiʻi nui, ʻeā, me ke, kēia kāne āna e noho nei, kāna kāne mea noho pū kēlā manawa, ʻeā, ʻaʻale lāua i male, So na koʻu kupunahine ʻo Lile kona inoa, Lili, a manaʻo ana nō hoʻi mākou no mau makahiki ʻo Kawaihoʻola kona inoa waena, ʻo ia ke kumu, ʻo ia nō koʻu inoa waena, akā ua heluhelu kekahi, ua heluhelu wau kekahi mea palapala lā hānau ona, ua pela ʻia Ka wai o ke ola, ʻo ia ka mea i palapala ʻia ma kēlā palapala lā hānau. ʻOkoʻa ka mea i palapala ʻia ma kēlā mea palapala lā hānau. So na kēia kupunahine nei oʻu, ʻo ia ka makuahine o koʻu makuahine, nāna i lawe hānai iaʻu. A kēia kāne me ia, ʻo kēia koʻu a pāpā Pilipino. ʻŌlelo wau, haʻi wau i kaʻu moʻolelo na koʻu pāpā Pilipino hānai iaʻu. Ia, koʻu wā pēpē ana nō, ʻelua mahina wale nō koʻu tūtū i lawe hānai iaʻu. Kēlā manawa noho ana ʻo ia me kāna kāne Pilipino, ʻo, ʻo Luciano kona inoa, inoa hope ʻo Peralta. Kāne Pilipino, hele mai i Hawaiʻi nei, ma Kauaʻi kēia i hānai ʻia ai wau. No laila, kēia ka, koʻu tūtū ka mea nāna i hānai iaʻu, kēlā kiʻi ma lalo mai. ʻO kēlā a wahine me ka pāpale, koʻu ʻanakē kēia ka tita o koʻu māmā. ʻO Lucy kona inoa. A ʻo Lucy, he ʻano hānai pū ʻo ia, makua hānai naʻu no ka mea, ka hala ʻana koʻu kupunahine, ua noho wau me koʻu ʻanakē Lucy. Nāna i hānai iaʻu, a puka wale aku wau mai ke kula nui. A ʻo kēia kiʻi o kēia keikimahine, ʻo wau nō kēia. I loko kēia. Ke nānā aku wau kēia poʻe kiʻi, ʻike wau koʻu mau keiki, kohu mea lā, ʻo kaʻu keikimahine mea muli loa kēia. Ke nō me kēia kiʻi i waena me koʻu tūtū kāne, kēia kāne aʻu e kū nei me ia, ʻo kēia koʻu kupuna kāne maoli, mea nāna i mea, ʻo ia ka makua kāne o koʻu makuahine, ʻo ʻOliva kona inoa, ʻOliva Kāmala, ka inoa hope, ʻOliva Kāmala. A ʻo wau nō kēia kekahi a kēia kiʻi oʻu, ke wau nānā aku kēia kiʻi me nō koʻu mea, moʻopuna ʻo Emma, keikimahine a koʻu muli, like loa ka maka ke nānā. Ha, pēlā nō ka welo, ʻeā? Mau nō kēlā ʻano hiʻohiʻona like. ʻO ia nō. ʻEā. A laila ma ka, ma ka ʻaoʻao ʻākau, ʻo kēia koʻu mau ʻo, um, makua, kaʻu, koʻu makua kāne ʻo Leimana, ʻOihana Leimana Kanahele, a me koʻu makuahine ʻo Ewalaine, Ewalaine Kawaihoʻola. A ma ka ʻaoʻao ʻākau, koʻu tita ʻo Nāleiʻehā, e launa ana ʻoukou me ia, a me ʻo wau kēlā, a ma lalo mai oʻu ʻo koʻu um, kaikunāne, ʻo ia ka hiapo. Ah. ʻO ʻOpio kona inoa. Ah, ua manaʻo au, ʻo ʻoe nō ka hiapo, ʻaʻole ʻo ʻAʻale, ʻo wau ka helu ʻelua. ʻO Kalei ah. ka hiapo. Ah. A laila kēia keiki kāne ma lalo mai, ʻo mea kēia ʻo Keliʻi. A me, ʻo ia ka, ʻo ia ke keiki kāne hope mea. ʻEhā mākou, eh, ʻehā keiki wahine, ʻehā keiki kāne. A laila ma ka ʻaoʻao ʻākau o ka kiʻi ʻo mea kēia, ʻo koʻu kaikunāne ʻo ʻOliva, ʻo ia, ʻo ia kēlā. Ka mea nalowale ma kēia kiʻi ʻo Puʻuwai lāua ʻo mea ʻo ʻAe, ʻo wai kēlā? ʻO, Pōmaikaʻi. ʻO ia ka mea, ʻaʻole loaʻa ma kēia kiʻi. ʻEwalu mākou, eh? No laila, ʻo Kalei, ʻo wau, a laila Pōmaikaʻi, a laila ʻo Nālei, a laila ʻo ʻOliva, a laila he tita, he, he kaikaina kaʻu ma hape mai o ʻOliva, pau ʻo ia. A laila ʻo mea, ʻo Keliʻi, a laila ʻo Puʻuwai. ʻEwalu mākou. Hānau ʻia mākou keiki, keiki kāne, kaikamahine, keiki kāne, kaikamahine. Oh, mākaukau kēlā kaʻina. No laila, ʻo Puʻuwai ka muli loa. Ha? ʻO Puʻuwai ka muli loa. ʻO Puʻuwai ka muli loa. E. ʻO ia ka muli loa. A pehea kēia kiʻi, ua puka ʻoe mai ke kula kiʻekiʻe, kēia kiʻi? A, ʻaʻale, Ai nō wau ma ke kula kiʻekiʻe, ʻo ia ka makahiki aʻu i puka ai. A. Mākou i paʻi ai kēia kiʻi. A, ʻo ia. Koʻu manaʻo. Paʻa pono koʻu manaʻo. Akā, kēlā kiʻi ma lalo mai, E. ua, ʻo ia ka manawa wau i, i, ua lele wau i Oʻahu nei. No kekahi papahana, ʻaʻole wau ʻike no, no ke aha. A aia mākou ma ka mea, ma ka uh, kahua mokulele kēlā manawa, ʻaʻohe hale, he mea he lānai wale nō no ka hele ʻana aku i loko o ka mea, o ka, ka mokulele. No laila, ai nō mākou i waho. Ma hea kēia ma Kauaʻi? Ma Līhuʻe, Kauaʻi. Ma Līhuʻe. Wow. Ma ka, ma ka, ke kahua mokulele, kēlā manawa, liʻiliʻi. Ke kahua mokulele. ʻAʻole like me kēia manawa. ʻAʻole like me kēia manawa. ʻAe. A ai nō wau me koʻu mau mākua, kēia keiki kāne ʻo Keliʻi paha, koʻu kaikunāne. Ah. Ka mea ʻōpiopio. E lohe ʻia nā inoa ma nā, ma nā hanauna like ʻole, nā inoa like, ʻeā? E, e. Hoʻomau, yeah, hoʻomau i, i nā inoa, yeah. Oh, mahalo, Tuti. ʻO i ke kumu, ua noʻonoʻo koʻu māmā, ka inoa o koʻu tūtū. ʻo Kawaihoʻola. Hāʻawi ʻia, oh. hāʻawi mai koʻu māmā iaʻu kēlā inoa. Akā, ʻaʻole kā koʻu tūtū ma kekahi palapala mea lā hānau ʻo Kawai ʻo Kawaiokiola. Kawaiokiola, ʻē. Ah, ʻo ia. Aia ia makana kēlā kiʻi, ʻo kēlā ah. pepa. Aia ia makana. E ke ʻōlelo nei ʻo um, Kawehi Camera, aloha e ʻAnakē Tuti. And then oh, aloha. Allison, Allison Lewis ʻōlelo ʻo ia, handsome kid too, ke aliʻi. Kamaka Kehau, aloha ʻo ia iā ʻoe, a me Michael DeMota, aloha e Tuti. Oh, so, aloha. he mau hoa e nānā mai ana, Tita. ʻAe, pehea e nā lei, mākaukau nā lei ʻehā. Hiki paha iā ʻoe ke wēwē mai pehea ʻoe? You got it. Noʻu kēia manawa? ʻAe, nou nō. Oh, aloha Aia mai. kāu mau kiʻi ma luna o ka, o ka papa kaumaka. ʻAe. Nani loa kēia mau kiʻi. ʻAe, nani nō. Kēia nō nā, nā mau lā, nā mau lā o nā kūpuna. Ah, ʻo ia. ʻO wau, ʻo Doreen Nāleiʻeha Kanahele. Na, na. A pehea ke anilā ma ʻō, na, ke nānā aku pā ka lā? He aha kēlā? Pā ka lā ma laila, ma Hanapepe. ʻAe. E, maikaʻi, maikaʻi. E wehewehe mai i nā kiʻi a, a mākou e nānā nei i kēia manawa. ʻO ia. Ka kiʻi a me nā poʻe wāhine, E. ʻo ia nō toʻu, toʻu māmā hānai ʻo Mililani. ʻO ʻo ia i waena ta me ta me ta ʻātau, ʻo ʻo ia ta wahine i waena. Ma te Ah, ʻo ia. ʻaoʻao ʻekahi ʻelua, ta helu ʻelua. ʻO ʻo ia Mai toʻu ta māmā, ʻātau. e, ʻo ʻo ia toʻu māmā hānai. Kēnā Ah. kiʻi a i, a i nā lā nui o ta Kalikimaka a me ta Makahiki Hou. Ah. Yeah, nani kēlā ʻano lole. ʻAe, no ka mea, i Niʻihau e, e kela ʻia nā lole no nā poʻe ʻohana a pau. E loaʻa nō tou kaila me tou ʻohana, pēia aʻe nā ʻohana me to lākou kaila. Ah, ʻo ia. E, ʻaʻole like. Yeah. Ka manawa e loaʻa tēia mau lā nui, a he mau lā mea nui tēia i to, to mātou mau tūpuna tēlā mau lā. E mālama ʻia ta lā nui e, lā Kalikimaka a me ta lā Niu Ia. Makahiki hou. Oh, E makahiki hou. A e he mau lā paʻina kēnā. He mau lā paʻina no, ʻo ia nō no Iesū Kristo to kātou Hoʻōla e hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nona e, iā ia. E no ta Kalikimaka a, a me ta makahiki hou. A pehea kēlā kiʻi ma, ma ka ʻaoʻao hema ma Laʻaloiki? ʻO ʻoe nō ia? A ʻo wau nō a me toʻu palala ʻo ʻOliva. Oh, nānā i kō lauoho. Melemele kō lauoho, ʻehu, ʻehu. ʻAe, toʻu lauloho, a ʻehu, tālole toʻu lauloho ta wā kamaliʻi. Pahele wau, ʻotiʻoti ʻia toʻu ʻana, toʻu ʻanakē. A ulu nō toʻu lauloho a, a nui. Ah, a ma lalo iho o kēlā Ma lalo iho, kēnā ʻo toʻu mau mātua ponoʻī, ʻo ia nō ʻo, ʻo toʻu pāpā ʻo Leimana a me tuʻu māmā Eveline. Waihoʻola. ʻO lāua nō tēia me, me toʻu palala ʻo Kealiʻi. A he aha ka hana? E, ke hoʻomaʻemaʻe nei lākou i ka hua wana. He aha ia? He wana e hele kātou e luʻu i loko o ka tai a e, e hoʻomaʻemaʻe i ka tūtū a lawe i ka, ka ʻiʻo i loko. Hū, ka ʻono. ʻOno loa kēnā. Kēia manawa, oh, pipiʻi loa nō. ʻAe. Ke ʻai ʻia ma nā wahi sushi. ʻAe. Tēia kiʻi, ʻai nō ma Honolulu, laʻu e hana nei. ʻAi ma Honolulu, ʻaʻole maopopo iaʻu i hea lā. ʻAe. O ua no, noho ʻoukou ma Honolulu i kou wā liʻiliʻi? A e hele mau, hele mau ʻo toʻu mau mātua i, i, i Honolulu. E kipa aku ka ʻohana. E me nā ʻohana kipa aku, kipa mai, a hele i ka tai, a hele i ka luʻu ʻana, a i ka lawaiʻa, a tēia nō tā lāua hana e hoʻomāmaʻe nei i ka hua wana. Ah, mahalo. A pehea kēia moku? Ua ʻike wau i kēia moku ma, um, oh, ma ka polokalamu me Pua Nīʻau mā. ʻAe, tēia nō tā mātou motu e hele i Tauaʻi hoʻi i Niʻihau. Mai Tauaʻi hele i Niʻihau. ʻO ia nō, ʻo Nōwio paha, ʻaʻale kā tēia ʻo Nōwio, he motu hou tēia paha. ʻO ia. Mai, a, mai ka poʻe toa i hāʻawi aku nei iā Lopikana. E, e. Ma mua loaʻa iā mātou ʻelua motu, ʻo tahi ʻo Nōwio, ʻo tahi ʻo Hōwio. ʻElua, ʻelua motu e. E. Mau motu ʻano like nō to lāua ʻano, likelike lāua. A to lāua inoa ʻo Nōwio a me Hōwio. A hoihoi. ʻAe. Hoihoi. Kala mai, nānā wale nei wau, poina wau e walaʻau me ʻoe. ʻAʻole Nānā pilikia. kēia moku. A pehea ke kiʻi o luna? Kēlā kiʻi ma luna, ʻo ia nō toʻu hale ma Niʻihau. Ah. Eia nei ma waho ta, ma loko toʻu pā, a kēnā ʻohana e ʻōtuʻu nei, ʻo ia nō toʻu ʻanakē ʻo, ʻo Kaulana. Kaulana, ʻo ia nō toʻu ʻanakē i mālama a pau ʻo ia, ua hoʻi ʻo ia me Iesū. A ʻo ʻo ia tēia e ʻōtuʻu nei, hele mau ʻo ia i nā kakahiaka a pau, hele mau ʻo ia ma toʻu hale, a pau, noho a ʻai tole wale, a pau hele ʻoe i ka tai e e huti limu, a nānā i nā ʻina, ʻōpihi, ka keaka nui hele ʻoe i ka tai. E e ʻohiʻohi i kēia mau mea ʻai, a pau hoʻi mai ʻo ia ma toʻu hale. ʻO ia kēia kiʻi. A me nā poʻe ʻohana noho nei. Ah. Nani wale. ʻEleu nō kā hoʻi. Pēlā e hoʻomāʻona ai, ʻeā? ʻAe. ʻAʻohe ʻeleu, ʻaʻohe ʻai. ʻAe. Yeah. Punahele loa iā ia kēia hele mau i kakahiaka nui. Yeah. Ala ʻo ia Malie ke he kai. ʻo ia. Yeah. Kekahi lā hoʻi mai ʻo ia, piha tona ʻete me ka limu. Pili ka Ka waha. limu hea? He aha ke ʻano limu? A he limu pepeʻe a me ka limu a He aha kēlā ʻano mau kekahi limu ʻē aʻe? Uh, limu kohu. Ho, yeah, ʻono. ʻOno nō. ʻAe. Yeah, kēlā limu kohu pono e hele i ka manawa kūpono, ʻeā? ʻAe, ʻO ʻae. pau i ka, i ka papaʻa, papaʻa, ʻaʻole i ka maloʻo, ʻae? ʻAe, Inā ʻaʻohe inā kai. emi ka kai, e? E ʻEā, maloʻo inā ai. emi ke kai, ʻeā. A pehea kēia tūtū? ʻO kēia kou tūtū, kou ʻO kupunakāne? kēia koʻu tūtū. Koʻu tūtū ʻo John Kekuhina, Kaʻohelauliʻi. Ah. ʻO ia nō nā kahu ma Niʻihau i kona, tona manawa, ʻo ia nō nā tahu A me kekahi mau tahu nō, loaʻa nō ma Niʻihau, ʻo ʻo ia ka tahu. Ah, a ʻo ia ka pāpā o kou makuahine, o kou. A ʻo ia nā, lā, ʻo ʻo ia ka mea mālama i to mātou ʻohana, ʻo ia nō ta, a, ka ʻaoʻao o toʻu māmā. E. E, ʻo ʻo ia me kāna wahine ʻo, ʻo Māʻili, lāua ka mea mālama i, i toʻu mā, toʻu māmā mā. ʻO ia nō ma ka ʻaoʻao o, o tō māua, tō mātou aunty ʻo Luce, a ʻo ʻEtena, a ʻo Kamala, kēia tā tō mātou tūtū i mālama iā lākou. A, ʻo ia. Ia, ke nānā aku, no, no, a haliʻa wau i kuʻu kupunakāne, pēlā nō ke, ke ʻano ma ka nānā aku, ʻoʻoleʻa nō, akā ma ka puʻuwai nui ke aloha palupalu, ʻeā? E, ʻAe. Yeah, nui ke aloha no ka mālama ʻana i ka ʻohana. Yeah, mahalo. A ʻo ʻoe nō kēlā, he aha kāu e hana nei me kēlā pākini? Ke hoʻowali nei wau i ka poi. A ma hea kēia? Kēia kiʻi ma Pākala, Kauaʻi. Ah. Hoʻomanaʻo wau i toʻu ʻana, ʻanakē ʻo Kaleipua. I nā manawa a pau e loaʻa mai tona poi, ua haʻi ʻo ia iaʻu, hele mai toʻu hale. A ua ʻōlelo ia, no ke aha? He aha tou mea mamate iaʻu e hele i tou hale? Minamina wau i kēnā lima, ʻōlelo ʻo ia, minamina ʻo ia toʻu lima. Mea hoʻowali tona poi. E ʻano noʻonoʻo, he aha lā tēlā ʻano minamina āna ʻōlelo nei? ʻŌlelo ʻo ia iaʻu, te ua hoʻowali tona poi, ʻono loa tona poi. E, e pohā ko te a ʻono te ʻo ia ʻai. So, hoʻowali mau ʻia wau i ka poi nā lā a pau, nā manawa a pau. Yeah, maikaʻi ka lima. ʻO ia ka ʻōlelo kuʻu tūtū. Yeah. A pehea, mau, mau nō kēlā hale ma Pākala? A, ʻaʻole. Ua lawe ʻia aku kēlā, kēlā hale. Ai ma kekahi wahi, ua lawe ʻia kekahi poʻe. Uh, yeah. Kēlā mau lā, pēlā nō e, nānā i ka lawe ʻia o nā hale i ʻō i ʻaneʻi. ʻAʻole nō ʻike ʻia kēlā ʻano kēia mau lā. He mea aloha, He mea aloha ke ʻoe ʻike i ta hale ua lawe ʻia ma ʻao maneʻi a like me ta hale o toʻu a toʻu tupuna taine ʻo ia nō ta tiʻi me a me Tuti. Tona to mākou tupuna taine kele tiʻi me ia. Tona hale i te wau ma ke ma Kekaha. Noho wau nānā tela hale ʻai, ta hale te o toʻu tupuna taine. Tū nei ma waho i loko o kekahi wahi. Na kekahi poʻe nō i tūʻai aku a lawe aku no lākou. Huh. Oh, maikaʻi. Mahalo, mahalo no kou moʻolelo mai. Ua nani. A aia kekahi poʻe aloha aku, a, aloha aku nei iā ʻoe, ʻo Tita Shintani, ʻōlelo ʻo ia aloha, Allison, aloha e dear. ʻO ia, aloha. ʻAe. Masiana Nishida, aloha ʻohana. Aloha. ʻAe wau ʻike kēia Ro Iku, uh, but ʻōlelo ʻo ia, ʻauē ka noho, nohona pilikai, nui ka hana, nui ka nanea, hoʻowali, ʻauē nō hoʻi, maikaʻi wale nō kēlā moʻolelo. See? I ka poʻe mahalo i ko ʻoukou moʻolelo, mahalo nui iā ʻoe. ʻAe, mahalo nō kēia a hui ʻana, hoʻohui ʻana iā kākou. Pōmaikaʻi nō kākou. ʻAe. E hoʻomanaʻo mau wau iā ʻoe, e, e Kela. Kekahi manawa, lohe wale wau tou leo, ʻōlelo wau, ʻai, ʻo, e Kela kēnā. Kēia leo. Pehea ʻoe maopopo iā e Kela, ʻo, mau makahiki i, i hala me toʻu tita, hoʻomanaʻo wau iā ia. Yeah. Kēlā wā uʻi o kākou. ʻAe. Kēia manawa ke hapa nei ta makahiki. A mahalo nō i ka Makua Lani, ke Akua ka mālama ʻana mai iā kākou. Pololei, pololei, a i kēia lā ʻānō. A hiki i kēia lā. ʻAe. A pehea Puʻuwai, pehea mai nei ʻoe? Uh, Alia, pono e hoʻokuʻu i kau ipu leo. A ʻo ia, a ʻo ia. Pehea ʻoe, Tita? Maikaʻi. A ʻo ʻoe? ʻO ia mau maikaʻi loa. ʻAe, nenea wale i ka moʻolelo ʻana mai o ʻoukou. No laila, a kamaʻāina wau kēia tūtū ʻo Mileka no ka mea hele mai ʻo ia i ko mākou hale pule ʻo Ka Makua Mau Loa ma Kalihi. Um, pēlā wau i kamaʻāina ai iā ia, no laila, hiki paha iā ʻoe ke moʻolelo mai no kēia mau kiʻi. ʻAe, hiki nō. A na kēia um, ʻanakē Mileka, ua lawe hānai ʻo ia iaʻu mai koʻu um, pāpā a me koʻu māmā uh, Leimana a me Eveline. A ʻo ʻo ia ka mea mua o ka um, hānau ʻana o ko ka ʻaoʻao o ko mākou pāpā. So, um, nāna nō ua noi um, ka manawa ua ʻike i koʻu māmā um, ʻōpū me aʻu, ua noi ʻo ia no ka ʻōpū and ua haʻi koʻu, koʻu pāpā iā ia, a ma hope ke hele mai hou, a um, hiki iā māua ke walaʻau iā ʻoe, you know, ke hiki iā ʻoe ke mālama iā Pēpē. So, ʻo ia nō ke kumu ua noho wau me ia no kēnā toli ʻana, no kona noi ʻana no ka ʻōpū o koʻu māmā. Ma ke kolekole wale nō ia kēia ka loaʻa ʻana o kēia pēpē iā ʻAnakē. He nani, he nani. Kēia mau lā, pono ka palapala, pono e hoʻopiapia, pono e hele i ka ʻaha hoʻokolokolo, a pēlā aku. Ua. maʻalahi, ʻae, kēia. Yeah. ʻAe. Mahalo. ʻAe. A, ʻike wau iā Ipo ma kēia kiʻi. ʻAe. Ka, ua um, noi ʻo koʻu māmā Mileka iā koʻu um, māmā Mililani um, ke hiki ai ke noho i waho me ia, me ia e mālama iaʻu cause ʻaʻohe poʻe e mālama iaʻu ma ka wā liʻiliʻi e. So, ʻo ia ke kumu ua hoʻi mai ʻo Ipo i waho me mākou e noho me mākou a nui wau then a ua hele ʻo ia hana no tona ola ʻana iā, tona noho ʻana i neʻi. ʻAe. And ma waena loaʻa kona māmā me kona pāpā ʻo uh, Mama Mililani lāua Papa Kaipo a me um, ʻAnakē Kaleipua ua lohe mai iā iā Dear Nalei a, a me koʻu māmā Mileka a ʻo wau nō kēnā ma mua iā ʻAnakē Mililani. Ah, ma ka hale pule i um, Eisenberg. Ah. Cause ua noho ʻO wai ka, ʻo wai ka inoa o kēlā hale pule ma Eisenberg? Um, ka inoa o kēnā hale pule ʻo um, Lamb of God. Ah. Lamb of God Church and Bible ah. School. E. Kēlā ʻano Penekoka? ʻAe, ʻano like. ʻAno like. Ah. E. Yeah, nui ka mele, nui nā. Yeah, nani, yeah, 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 leʻa, leʻa. Hula hula lākou. E, e, hāpai lima. E. Yeah. ʻAe. And then uh, kēia um, kiʻi o waena, kēnā ʻo um, mākou ma mua ko mākou hale ma Date Street um, i ke kaona. Um, kēlā ko mākou neighbor, noho waena lākou, um, ka wahine me kona keiki wahine ma, ma mua oʻu. And then kēnā kāne, ʻo ia noho ma ka ʻaoʻao um, uh, o kēnā wahine, cause loaʻa ʻekolu um, wahi noho iā, wahi hale, ua um, pili iā. And um, mākou ma ka ʻaoʻao hema, a kēlā wahine ma waena, and then kēnā kanaka ma ka ʻaoʻao ʻākau. So, e paʻi kiʻi nei mākou ma mua ko mākou hale. Ah. E, and ka mea, um, ka mea hope loa ʻo kēnā ko mākou um, ʻohana pule ma Waiʻanae nei, cause ua neʻe mākou mai, mai Date Street i Kailua, a ua neʻe mākou i uh, Wai Nanakuli no um, ka loaʻa ʻana ka ʻāina hoʻopulapula o Māmā. Ah. So, ʻo kēia ka ʻohana um, mai ka hale pule o Waiʻanae. So, ah, lākou ke aloha nei iā Tūtū me mākou. A ua hele mākou i ka um, hōʻike ma uh, PCC no ka manawa Kalikimaka. Kēnā. Ah, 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 oh ia. E, oh. E. E, kula hea ʻoe i puka ai? Um, ua puka wau ma ka adult school ma Kalaheo. Oh, I maikaʻi. Kailua. Ah, i Kailua. No laila, mai Date i Kailua, a laila i Waiʻanae. ʻAe. Ah, a ia manawa, kēia manawa, aia ʻoe ma Nānākuli. E, ʻae. Yeah, uh, yeah. Pehea ma Nānākuli, pā ka lā? Ua, um, ʻae, ke, ua pā ka lā, ke mea, hoʻomalu nei kēia manawa. Ah, like pū me kēia wahi nei, pili kai. Yeah. Yeah, oh, mahalo nui, ʻōlelo ʻia um, e Malia, nani nō kēia mau kiʻi, mahalo. Yeah, nui ko mākou mahalo i kēia mau kiʻi. You know, pēlā nō ke ʻano o kēia polokalamu ʻo ʻAikole. Me he mea lā, aia nō kākou a puni ke pākaukau, kūkā kamaʻilio, nānā i nā kiʻi, kaʻana like i nā moʻolelo, no laila, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou ke kaʻana like ʻana mai kēia mau kiʻi o ka poʻe like ʻole i nā wā like ʻole, no laila, nui kuʻu mahalo. A pehea, ua mamake wau e lohe i ko ʻoukou moʻolelo, ʻoiai ua lohe wau ʻokoʻa loa nā kumu o ʻoukou i lawe hānai ʻia. Um, no laila, hiki paha ke moʻolelo iki mai um. kēia, ʻoiai hoʻomaka ʻoe e Tuti i ko mākou, um, i ko kākou kamaʻilio ʻana ma mua o ka hoʻomaka ʻana, akā, um, maikaʻi inā hiki iā ʻoe ke wehewehe aku, ʻoiai, hoihoi kēia i ko ʻoukou neʻe ʻana i ʻō i ʻaneʻi, hānai ʻia ma nā wahi like ʻole, mau nō ke ka ʻōlelo Niʻihau i loko o ʻoukou pākahi. Pehea i hoʻomau ai ia? Um, you know, ua pili paha ka ʻohana, ʻae, a ua nui ke aloha i loko o kēia ʻohana. A ke nānā kākou i kēia manaʻo o ka lawe hānai i kēia mau lā, ʻaʻole paha maopopo leʻa i nā kanaka kēia ʻano. Um, a ka hapanui o ka poʻe, ʻaʻole paha ʻae i kēia ʻano hana. Um, no ka mea, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano aloha i loko o, la, o lākou. No laila, hiki ke wehewehe mai i ke ʻano, ʻoiai ʻo ʻoe nō ka hiapo o kēia hui ma ʻaneʻi. Nāu nō, nāu nō hoʻomaka. Hiki nō. Yeah. Ke kumu i lawe hānai ʻia ai wau, ʻo koʻu māmā, ʻōpiopio ʻo ia ka, ka wā āna i hānau ai iā Kalei, ka hiapo. 17 paha ona makahiki kēlā manawa, a hānau ʻo ia iā Kalei. ʻEiwa mahina ma hope o ka hānai, hānau ʻana iā me iā wai iā Kalei, hānau ʻo ia iaʻu. Yeah, ʻaʻohe I kēlā manawa, e, ma Niʻihau kēia. A i kēlā mau lā, a he mea, ʻaʻole loaʻa ka, ka waiū e, waiū pahu, waiū pauka like me kēia mau lā. He hānai ma, waiū māmā kēlā mau lā, ʻeā? No laila, koʻu tūtū wahine kuakahi, lāua kēlā tūtū, tūtū John, e, kēlā kiʻi a Nalei, na lāua i mea i ka hale a koʻu mau makua i noho ai ma Niʻihau. Na lāua kēlā hale. ʻO Tūtū Maʻili, a kona tita, ke kumu um, aia mākou me kēlā kupuna kāne, ʻo Tūtū Lile, koʻu tūtū, ka māmā koʻu mea, koʻu māmā, ua lawe hānai ʻia ʻo ia e Tūtū Maʻili lāua ʻo Tūtū John. ʻO Tūtū Maʻili, ʻaʻole hiki iā ia ke hānau keiki. No laila, ua mamake lāua i keiki na lāua, no, ʻo ia ke kumu i, i lawe hānai ai lāua iā koʻu kupunahine. E naʻe, a, ʻaʻole koʻu kupunahine wale nō ka lāua keiki i hānai, i lawe hānai ai. He keiki kāne kekahi ʻo ʻAnakala Kawaiola, ʻeā, dear? ʻAnakala Kawaiola Keamoʻai, lāua ʻelua nā keiki hānai a koʻu mau kūpuna kuakahi, ʻo Tūtū Maʻili a me Tūtū John. A koʻu kupunahine, ʻo ia ke kaikamahine o koʻu um, tu, ka tita a koʻu tūtū kuakahi, tūtū wahine kuakahi, Tūtū Maʻili. He tita, na kana tita koʻu, koʻu um, kupunahine, ʻo wai lā ka inoa kona tita? Poina iaʻu ka inoa o ka māmā koʻu tūtū wahine. ʻO ia ke kumu hānai, ua lawe hānai lāua a ʻaʻole hiki iā lāua ke hānau keiki. A ka lawe hānai ʻana ʻia wau e koʻu kupunahine, ʻōpiopio koʻu māmā, hānai ana nō hoʻi ʻo ia i koʻu kaikunāne ka hiapo, ʻaʻole ʻo ia ala mai i ka pō, ne Ne uē ke keiki, koʻu kaikunāne, ne uē ʻo ia mamake e ʻai e pōloli, ʻaʻole ʻo ia ala hānai i koʻu kaikunāne. A ʻano minamina koʻu tūtū kuakahi. A i kona lohe ʻana, ua ʻōpū hou koʻu māmā, leka koke ʻo ia i koʻu kupunahine ma Kauaʻi. Kēlā manawa, neʻe ʻo ia me koʻu um, kupunakāne, neʻe lāua i mea Kauaʻi. Hana ana nō hoʻi koʻu kupunakāne ʻo Liwae Kamala. Hana ana ʻo ia no Lopikana kēlā manawa ma Kauaʻi. Ua hele mai ʻo Lopikana i Niʻihau, noi ʻo ia i nā kanaka hana ʻo wai lā ka poʻe mamake neʻe i Kauaʻi, ua ʻae koʻu kupunakāne e neʻe i Kauaʻi. No laila, neʻe koʻu kupunakāne me koʻu kupunahine i Kauaʻi. A i laila lāua I ka ʻōpū ʻana koʻu māmā me aʻu, leka koʻu kupunahine kuakahi iā ia, Hei, hele mai ʻoe kiʻi i kēia kaikamahine. Lawe hānai ʻoe iā ia, ʻaʻole wau mamake iā ia, noho ma Niʻihau me kona māmā. ʻO ia ke kumu ua lawe hānai ʻia wau, koʻu māmā. ʻAʻole paha hānai ʻia ʻoe. Piopio ʻaʻole mamake ala. ʻŌlelo nō hoʻi koʻu ʻanakē. Mea, ʻono ka hiamoe. ʻO ia. Ah, i me ka ʻai tole, ʻeā. No ka mea, koʻu ʻanakē Luce, moʻolelo ʻo ia iaʻu, oh, tō māmā, tona wā mea, hānai ana nō hoʻi ia me ia wai koʻu kaikunāne ʻo Clay. Ai, a, ʻaʻole ʻo ia ala mai, ai, Wahi a koʻu ʻanakē Lucy, hoʻokomo ʻo ia kona alelo i loko o ka waha o koʻu kaikunāne no ka mea, uē ana ʻo ia pōloli ʻōlelo, ʻōlelo mai koʻu ʻanakē iaʻu, ʻoe, ʻoe ke kumu a ʻaʻole mamake koʻu kupunahine kuakahi hana ʻia wau me kēlā. So, ʻo ia, ʻo ia ke kumu i lawe hānai ʻia ai wau. Ma muli o kou māmā. ʻAʻole, ʻaʻole wau lohe mua i kēlā ʻano. Lohe wau kau ka manamana i loko o ka waha, ʻaʻole no ka alelo i loko o ka waha. Kona alelo ka mea āna i hana ai i koʻu kaikunāne. Minamina kēlā. ʻAno, ʻano he aha kēlā minamina koʻu tūtū. Oh, ʻaʻole ʻo ia mamake kēlā ʻano hana. E, hele mai ʻoe ki, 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 ʻoe kumu wau i neʻe ai i Kauaʻi me koʻu. Ah, ʻo ia. ʻO ia ka mea, you know, nui nā, ua launa wau me nā kanaka lawe hānai ʻia, and ka hapa nui o lākou i lawe hānai ʻia e ka tūtū, mahalo nui lākou, ʻo wau kekahi. He mea maikaʻi loa kēlā i lawe hānai ʻia ai wau e koʻu tūtū, no ka mea, ua aʻo mai koʻu tūtū iaʻu, kēlā tūtū lile, ka, ka manaʻo nui o ke aloha. No ka mea, ua, ua aloha nui ʻo ia iaʻu kēlā tūtū. So ua aʻo wau kēlā ʻano o ke aloha mai iā ia mai. ʻO ia ke kumu loaʻa iaʻu kēlā ʻano o ke aloha nui. Ma muli ona kēlā kupunahine. So mahalo wau. Yeah. A pēlā kāua i launa ai, ma muli o ke aloha. Yeah, kēlā ʻano aloha. Yeah. Yeah, mahalo. Dia, he aha kāu moʻolelo? Ua lawe hānai ʻia ʻoe kekahi. Ua lawe ʻia tuti ua No toʻu maʻi e, lawe ʻia wau e e Māmā Mililani a me Papa Kaipo. A mālama hānai lāua iaʻu, mālama iaʻu. ʻAʻole nō wau i piha iaʻu a 18 makahiki a me lākou, a 11 oʻu makahiki, naʻu nō i haʻalele. Pā nui ka ʻohana nīnī iaʻu, no ke aha ʻoe i haʻalele ai ʻoe iā Māmā Mililani a me Papa Kaipo, oh, ʻaʻole nō i haʻalele iā lāua. A no ka manawa kamaliʻi e, nui nō ta, ta hakatā o nā kamaliʻi, nā keiki. I waena to kākou noho ʻulu ʻana e, nui ta hakatā. So, kekahi lā, ua ʻōlelo au iaʻu iho, haʻalele paha wau, and ʻaʻole au i hōʻike iā Māmā Mililani e holo nei wau. Ke holo nei wau i loko o nā pāpipi, i loko o nā toa. Hoʻi wau. Hoʻi me toʻu mātua. Toʻu mātua ponoʻī. A tēlā toʻu mau mātua hānai e. A nui toʻu aloha iā lāua no to lāua mau hana maikaʻi. Nui ta, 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 to lāua aʻo ʻana mai iā mātou. ʻAʻole iaʻu wale nō i ka lāua poʻe keiki kahi kekahi. Um, Ma toʻu a nānā ʻana, ʻano hōtoʻa, ʻaʻole to lāua ʻano ʻaʻole like me to lāua poʻe keiki. Nui te aloha i loko o lāua and nui ta hoʻomanawanui i loko o lāua and um nui to lāua kōkua i nā ʻohana. Nā ʻohana i loko o ta pilikia, nā ʻohana nei ta kōkua, nā ʻohana e hana nei kekahi mea, Ai lāua i laila. Ta pilikia no ta, ta poʻe ʻohana nō ua hala. Aʻo mai lākou, lāua iā mātou e, e nā ʻite i kēnā mau mea i loko o ta pilikia. Pono e kōkua. Pono e hele kākou i laila e hana, e kōkua aku iā lākou. ʻAʻole nānā me to kākou mata. Nānā wale nō, kū wale nō, nānā, hele. hana. Kēnā to, to lāua aʻo ʻana. Kia mau lā ʻano, he aha kēlā? ʻAno haʻo wau iā lāua. No tā lāua mau hana maikaʻi. Nui to lāua mau uh, hana maikaʻi to lāua noho ʻana, e? To lāua noho ʻana me to lāua uh, mātua. A, loaʻa tā lāua poʻe keiki a, lawe hānai lāua iaʻu a haʻalele wau. ʻAʻole wau i haʻalele iā lāua. Um, haʻalele wau no ta. No to mātou noho kamaliʻi ʻana me to lāua kamaliʻi me wau ʻano a loaʻa kekahi mea i waena o mātou. Ua holo wau, naʻu i holo. ʻAʻole wau i holo iā lāua. Akā naʻe, ua holo nō i, i nā keiki. ʻO ia nō toʻu poʻe a Palala, toʻu poʻe tita, ʻo lākou taʻu mea i haʻalele. ʻAʻole wau i haʻalele i ta, iā lāua. Toʻu aloha iā lāua, ʻo ia mau, mau a mau a hiki tia lā. A i ka loaʻa ʻana iā kākou tia mau pilikia, nui toʻu noʻonoʻo iā lāua no ka mea, nui to lāua a aʻo e, ka lāua aʻo ʻana iā mākou i loko o ka ʻaoʻao o ka ʻuhane, i loko o ka mālama ʻana i ka ʻohana, i loko o ka kōkua ʻana. Tia mau mea, i ka loaʻa ʻana tia mau maʻi i haʻo wau iā lāua no to lāua kōkua. E maʻa, no ka mea, no ka mea, ua, ua maʻi wau. Toʻu maʻi ʻana, ʻano like me kēia ʻano maʻi a lākou e hōʻike nei, paha lākou te walaʻau iaʻu, ʻaʻole ʻoe loaʻa kēnā ʻano maʻi, kēnā ʻano maʻi, a te mātou test ia ʻae pono nō e e hōʻike mai kēnā mea. Pa e, e like nō lākou te hoʻopunipuni nei iaʻu. ʻŌlelo lākou iaʻu, ua, ua test lākou iaʻu, a ʻaʻole loaʻa ka test. ʻAno te ʻōlelo ʻia maila ka poʻe, ka poʻe i loko o ka hatupila, a loaʻa iā ʻae kēlā ʻano mea, a like loa me kēia maʻi, ke ʻano maʻi e. Toʻu moe ʻana i kēia maʻi nei, ʻōlelo lākou iaʻu he flu kēnā. ʻElua pule moe wale, ʻaʻole ala, moe. Da ala wale nō i luna, pule. Ala i luna, pule wale nō a moe. A ala nō a pule, moe. ʻO ia wale nō, ʻaʻole ʻai kēlā mau lā. ʻEkahi, like me ʻekahi mahina i noho wau me kēnā maʻi. Toʻu maikaʻi ʻana, ʻelua pule, A ka pule ʻekolu, like nō me kēlā te a te noho nei wau e e e noho maikaʻi kēia noho ʻana me kēia maʻi. A loaʻa iaʻu, e ʻelua pule iaʻu i noho me kēnā. So like nō me ʻekahi mahina e i noho wau me kēlā maʻi. I loko o koʻu noho ʻana me kēlā maʻi, haʻo wau iā lāua no to lāua mau hana e lāua Pule tā lāua hana. Nā manawa a pau te ʻohana maʻi hele lāua i lile, pule mau lāua no tia ʻohana. Pēia e na ʻohana, to lāua leo pule no lākou. Nā manawa a pau e maʻi to ʻohana, lāua hele pule. Tā lāua hana kēnā. Pule a hoʻoponopono. ta ʻano ka noho ʻana to ʻohana, inā ʻaʻole maikaʻi ka noho ʻana, hoʻoponopono kēnā to lāua hana. E tia mau lā, toʻu maʻi ʻana, haʻo wau iā lā, uē nō wau i loko o toʻu noho ʻana. A, akā naʻe, uē nui wau i, i ke Akua. Uē wau iā ke Akua. Tahe aku wau iā e, e ke Akua, ʻo ʻoe, ke Akua mana loa, ʻoe ka makua, nāu i hoʻōla mai i ka maʻi, nāu i hoʻōla mai i ka ʻāina, nāu i hoʻōla mai i nā mea a pau. E nō he mau a pilikia, huikala mai ʻoe. Huikala mai ʻoe i tā kauā nei. Huikala mai ʻoe a hoʻōla mai ʻoe i toʻu nāwaliwali ma loko o toʻu kino, ma waho o toʻu kino, ma nā mea a pau. No ka mea, ʻo ʻoe wale nō e, e te Akua, ka mea hiki te hoʻōla mai. Tia mau lā, te uē nei wau toʻu haʻo ʻana i toʻu mau mākua a mālama i loko o to lāua noho ʻana. Kēnā to lāua hana e, e ʻaʻole lāua hāʻawi pio i ka leo pule no ta ʻohana. A i kēia mau lā, ʻike nō wau toʻu noho ʻana, e pule wau a like me lāua toʻu pule ʻana. Te lāua pule, pule lāua, ʻaʻole nō na no lāua wale nō. Pule lāua no nā poʻe a pau, no nā ʻohana, ka poʻe i loko o ka pilikia, ka poʻe a nui ta kōkua, to lāua leo pule no lākou. Yeah, pule laulā. E, a like me nā poʻe a pau i loko o tia honua holotoʻa, to lāua leo pule. A me nā tahu a pau i ʻō i ʻaneʻi, haʻi nei ta ʻōlelo ke Akua, ʻo ia nō to lāua leo pule no lākou. A me nā, nā poʻe keiki ʻōpio, to lāua leo pule no lākou. E hāʻawi mi ke Akua i to la ta ʻite, no ka mea te te ʻiʻini nei lākou kekahi a mea, te huli nei lākou i kekahi mea e, ala, i nalowale paha, i, i mehameha ai lākou, he aha lā tēnā mea lākou e huli nei. ʻO ia nō, ʻo Iesū Kristo, ka Keiki a ke Akua, ka mea, ka hoʻōla o kākou. No kēnā to lāua a to lāua, to lāua hana i toʻu noho ʻana i tia mau lā, a nui toʻu a ka kēnā haʻo iā lāua. Haʻo nui wau iā lāua a nui toʻu noho i loko ta pule. Noho wau ma toʻu lumi a pule. Pule nō wau no, no ta poʻe a pau like me to lāua pule ʻana. Kela, i kela manawa i, i kanikani mai ai toʻu kelepona, wau ʻaʻole hiki te ala i nuna. Ala nō wau pule, moe i lalo, toʻu wā maʻi kēnā i tia mau lā. Yeah. A i ka kani ʻana toʻu kelepona, ʻaʻole wau i hele nānā tēlā kelepona, ala wau i nuna. Me lea ke Akua te ʻōlelo nei, ala mai ʻoe i nuna. Hāʻawi mai ʻoe iaʻu to hoʻomaikaʻi. Ua ala aku toʻu kino i nuna, a tau aku tuʻu lima i luna. Me i, i luna, hana akula wau iā ia, Ka makua, ka makua lani, ʻo ʻoe nō tēia, ua hele mai ʻoe. Inā ʻoe hele mai ana ʻoe, e hele mai ana nō ʻoe. Nou nō tia mea, tia mau mea a pau. Nāu nō i hana ka lani, a me ka honua, a me nā mea a pau i loko. Ke ʻoe hele mai, hele mai nō ʻoe. A mahalo iā ʻoe e ke Akua, hoʻāla ana mai tou ʻuhane, e hoʻāla mai ʻoe iaʻu e ala. Ua maʻi wau e, like me ua hāpai ʻoe i toʻu kino maʻi i luna. Ala mai ʻoe i luna, ua ala wau i luna. A hāʻawi aku, hāʻawi mai ʻoe iaʻu to hoʻomaikaʻi, hiki iaʻu te hoʻōla iā ʻoe. So ʻo ia nō tāna ʻōlelo i, i tia mau lā. A i hea ʻo make, i hea ʻo makahiki i kēlā wā maʻi? Oh, i kēia manawa nō, i kēia, i kēia makahiki, ua i loʻo kula kēnā maʻi. A ʻōlelo lākou iaʻu he flu wale nō, ʻaʻole kēnā ta coronavirus. A ʻano ta maʻi like, ʻano like me to lākou haʻi ʻana e. Ka ʻano maʻi. Ka ua ola. ʻAe, A ua pono, ola. you know, kēlā ʻano loina o ka pule, ʻeā, he mana ko ka pule, pono kākou, pono, ʻAe, he he mea mana pono nō. iā kākou i kēia mau lā. ʻAe, E. kēia mau lā, ʻAe, he pololei mea, ʻoe. he mea nui, e, he mea nui ka pule. E, e, E. mahalo nui, mahalo nui kou manaʻo, kou moʻolelo. ʻAe. Nui ka poʻe mahalo nei iā ʻoe no kēia mau moʻolelo, ʻōlelo ʻo BJ, aloha e ʻAnakē Tuti, leo aloha kēia mai Wahiawā. E, e. Um, na Hauʻoli Akaka, o, aloha ʻo ia iaʻu, me Dia, me Tuti mā. ʻAe, Olo, aloha. ʻōlelo ʻoe, ʻono nō tēia ʻaitole a ʻoutou, mahalo iā ʻAe, Iesū. mahalo A Iesū. ʻōlelo ʻo, ʻo ia kekahi, nani kēia moʻolelo, ʻaʻole kākou poina i ka hoʻomana a nā poʻe kūpuna, he hoʻoilina waiwai kēia na mākou, kā lākou mau mamo. A E lele hoʻomanaʻo huna. mau, e. Hoʻomanaʻo mau kākou iā lākou. E. ʻAe. A na Lelehune a me Laʻikū ʻōlelo ʻia mahalo nui no kēia mau moʻolelo. ʻAe, he mea maikaʻi e hoʻomaopopo ai no kākou a pau. Pule, pule, mai makaʻu. No laila, ke holo wiki nei ka manawa, ʻO ia nō. wau e lohe i ka uh, puʻuwai moʻolelo e, no e. kou lawe hānai ʻia aku. ʻAuē. Pono e hoʻā ʻia kona mea. Yeah. Pehea hiki ke hoʻokuʻu i ka uh, nau paha hiki, ʻaʻole. Uh, pono e hoʻokuʻu i ka ipu leo. Oi, hoʻāʻo ana ʻoe hana ma tou ʻaoʻao, hana? Yeah, yeah. Hoʻāʻo ʻoe puʻuwai. Hana. Aia, ua hoʻā. A, ua ʻā, ua ʻā. Hiki iā ʻoukou ke lohe? E. ʻAe. Aia. Aloha. Aloha. Um, uh, I koʻu hānai ʻana, um, ua lohe like nō me ka story ʻia o kuʻu māmā Milaka, ua ʻite ta ʻōpū o toʻu māmā, ʻo ia nō ke kumu ua makemake ʻo ia iaʻu i loko o ka ʻōpū o koʻu māmā. So, koʻu pāpā ua haʻi iā ia, um, kali, kali a hoʻi hou mai iā mākou, māua, and then hiki iaʻu ke um, ʻai iā ʻoe, cause ʻaʻole ʻai koʻu māmā, but ua ʻai koʻu pāpā. Oh. And then, so, um, uh, ua loaʻa ʻo, mea, ʻo Piʻipo mā, ua hele mai ia me iaʻu. ʻO ʻolua ʻo Piʻipo, ua lawe mai iaʻu. I neʻi. ʻOi ʻo Kuʻipo. E. E, Kuʻipo. Um, ua lohe wau ʻo, ʻo ʻoe me Kuʻipo ua lawe mai iaʻu i neʻi me Māmā Mileka. And then noho me ia liʻiliʻi. A hiki iā Māmā te um, hana ka poʻe pepa lawe hānai ʻia iaʻu, eh? ʻAe. A pau. E. So, aia nō ke kumu ua noho wau me Māmā Mileka. A, ʻo ia. A noho wau i neʻi. A ʻo Puʻuwai wale nō ka mea i lawe hānai ʻia ma me ka pepa ʻeā, ma māua ʻē aʻe ʻaʻale loaʻa ka pepa lawe hānai. Puʻuwai wale. Lawe hānai hoʻi kēnā ta poʻe Niʻihau. Lawe a pau a hāʻawi hou. Hiki nō ʻae te noho mai a pō, hiki ʻae te hoʻi. E, e, ta kātou kaila e tēlā. But yeah, ke kāu moʻolelo, ma mua o ka lawe ʻia, uh, ua kolekole mai kekahi me kou pāpā, ʻeā? E, koʻu ʻanakala. Uh, wahi āna, yeah, mamake ʻo ia iā ʻoe, uh, ma mua o ka hānau ʻia. Yeah. ʻAe, kēlā toa ʻōlelo toʻu pāpā, pēlā, pehea wale aku lā. Kēlā ta moʻolelo toʻu pāpā, ua ʻōlelo aku ʻo, ʻo toʻu a pāpā hānai iā ia, inā hānau mai ʻo tāu wahine, naʻu kēnā pēpē. E lawe aku au i kēnā pēpē. Kēnā tā tona ʻōlelo. So, ua noho aku, a ʻekolu oʻu a mahina, a lawe aku. Lawe aku ʻo ia iaʻu. Puʻuwai, ʻAnakē Mileka, he pehea ʻoe i pili ai i kou poʻe makua? Puʻuwai, a to ʻo Aunty Mileka, ʻo ʻo ia nō ta tita mua o toʻu pāpā. E. To mātou pāpā. Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Pono wau, pono wau e kahakiʻi o ka moʻokūʻauhau o kēia poʻe tita. ʻAʻole paha hana nei ka puʻuwai mea. Ka puʻuwai ipu leo. Yeah. Ua pio tāna ipu leo. E, e. Oh, yeah. Pio ka Oh, he aha ka mea nīnau e Kela? So, ʻo Puʻuwai. Ua pane nō. Puʻuwai, ʻo ʻoe ta mea i mea, ʻo ʻoe me, ʻo ʻoe e, ta mea māmā i mamate ʻole ai e hāʻawi aku e. E, E lawe hānai. E. Māmā, ʻaʻole i mamate hāʻawi e, iā ia, iā Puʻuwai. ʻO ia Pāpā paha ta mea ka... tuitui iā māmā. E. Pāpā nō ta mea, ta, to kātou pāpā nō ta mea tuitui ana iā māmā e, lawe hānai i hāʻawi iā Aunty Mileka, e, ʻo Puʻuwai. ʻO ia ke E. kumu i lilo ai, ʻo Puʻuwai. E. ʻAʻole pilikia, hāʻawi wale aku ta makana. Hāʻawi wale aku ta makana. ʻO ia Na nō. Iesū nō e hāʻawi hou mai i makana. Ah, ʻo ia. E. ʻO ia nō. E, ua ke mea, ke aho. holo nei ta manawa. E Kela, ke holo nei E, ta ʻo manawa. ia nō. Pono e Kali moʻolelo nei hou wau ma iā, hope. iā Puʻuwai. E, e pane mai. Well, manaʻo au, um, Maopopo paha i ko ʻoukou makuahine lūauʻi, ʻo kēia ka hope, ʻo kēia ka muli loa, ʻaʻole paha e hoʻokuʻu, ʻeā? ʻO ia nō, ua maopopo iā ia. Yeah. ʻO ia ana ka hope. E. Yeah. ʻO ia ke kumu ʻaʻole ʻo ia makemake. Um, no ke kumu, no ke kumu, um, hoʻi hou wau i Niʻihau me nā ʻohana ma ka manawa um, hoʻomaha mai ka kula. So, noho wau me Māmā Mililani mā, akā naʻe ʻike wau iā Dear mā ma Niʻihau ka manawa wau hele i ʻō a hele hoʻomaha iā no ka manawa kauwela a me ka manawa Kalikimaka. Akā naʻe, ʻike wau iā Tuki, cause noho ʻo ia ma neʻi, um, ma ke kula kahi manawa no... Oh, e, kula nui. E, ma ke kula nui. Nui, cause nele ko māmā kekahi poʻe e mālama iaʻu i kona manawa hoʻāʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ma uh, Manoa. ke kula Manoa. Yeah. Ah. Ka Mama Mileka. E, Ah, so ʻo ia nō ke kumu maopopo wau iā Tuti a me Oh. Dear ka māua hoʻi hou i uh, Niʻihau Yeah. Hoʻi me mau. Ipo. Ah. E, A pehea nā, nā keiki kāne, ua lawe hānai ʻia lākou kekahi? ʻAʻole. ʻAʻole. Ah, ʻAʻole. pono, pono e hana. Wale nō e, e, e Tuti. Ha? ʻO ʻo ia na Mama Kele mānoʻe i mālama e. ʻO wai? ʻO Kalei Tagatokulala. ʻO iā Kalei wale nō e. Ai ke, ai ka tumu ʻo ia kona inoa ʻo Kalei, hāʻawi ʻia iā ia kēlā inoa ʻo Kalei. Kalei ʻōpio e. Ke nō me ka inoa ʻo Mama Kele ʻo Kalei. Kēia Mama Kele e mākou walaʻau nei, ʻo ia ka tūtū a ʻĪlei. E. Ko ʻĪlei mama, ka māmā kēia. Mākou me ʻĪlei mā pili. Ah, ʻo ia. Ma ka ʻaoʻao koʻu kupuna kāne, ʻO Liva e, Kāmala. ʻOhana pili mākou. Oh, pono paha ʻoukou e hoʻi mai e Yeah, ʻaʻole pau kēia moʻolelo. ʻAʻole pau kēia moʻolelo. ʻAʻole. Akā, ua holo ka manawa, kekahi mau minuke koa e, akā, ʻōlelo Ali Kanahele, aloha aku iā ʻoukou. A nui ka mahalo o nā kanaka e nānā mai ana i kā ʻoukou hana, i ko ʻoukou mau moʻolelo mai. Mahalo nui wau iā ʻoukou. Nui kuʻu mahalo iā ʻoukou. Mamake wau e lohe mau, noho pū me ʻoukou. ʻŌlelo ʻo Malia Nobrega Oliveira, mahalo nui iā Iesū ko ʻoukou moʻolelo. No laila, nui nā kanaka makemake e hoʻolohe i kēia mau mea. No laila, mahalo nui. Um, Inā he mau nīnau paha, hiki ke waiho akā ʻaʻohe manawa no ka pane ʻana. Kala mai. No laila, pono e kono hou aku iā ʻoukou e hoʻi hou mai. A no laila, e ka poʻe lehulehu, ka poʻe nānā, nānā mai ana, e ʻoluʻolu, inā he mau manaʻo paha ko ʻoukou, um, e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana ʻo ʻAikole, e kōkua mai iā mākou ma ka hoʻopiapia ʻana i nei wahi ana manaʻo. Hele i uh, kanaeokana dot net slash survey um, i hōʻike mai iā mākou i ko ʻoukou manaʻo. A inā makemake ʻoukou e ʻike i ka papahana no ʻAikole i kēia pule aʻe, hiki iā ʻoukou ke nānā ma kanaeokana dot net slash schedule. Eia nō ma ka papa kaumaka hiki iā ʻoukou ke ʻike. A laila, hiki iā ʻoukou ke nānā kekahi i nā mea i hala, um, inā ʻaʻole ʻoukou i ʻike i nā polokalamu i um, hōʻike ʻia ma mua, ua hoʻopaʻa ʻia, no laila hiki ke nānā kekahi. Um, No laila, nui ko mākou mahalo iā ʻoukou e kuʻu poʻe tita, a ko ʻoukou mau moʻolelo, ua nani wale na Iesū hoʻopōmaikaʻi iā ʻoukou pākahi. A mālama kia. Mahalo. Hui hou nō e. Ke Akua iā ʻoukou. Aloha. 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 Oh, maikaʻi. Na Kaipo nō e hoʻokuʻu iā kākou. Ua, ua nani, ua nani. Maikaʻi, mahalo i ta um.